بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 276-нчы гьадис. Гьали бу гьадис бизин чакъыра, муъмин адам муъмин къатынгишиден, то есть эр оьзюню къатынындан бир хасиятына рази болмаса, башгъа затларын эсине алсын, яшларына къарап турагъанын, уьй-ян жыйып турагъанын, англаймысан? Кёп иш эте чи биле алгъан заманда. Шолай кёп сан этеген затын гёз алдына алып, шолай рагьмулу болсун дей. Къара. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر، أو قال غيره. رواه مسلم. لا يفرك ны маънасы, «А» деп ачув тутмасын деп айта. Неге бу зат ярады алды, неге бу зат? О да адам сен йимик, ошибкагъа тюшюп бола. Сен алдынгда балики оьсген. О саялы муъмин адам алгъасап, ачувланма къарамай, гьакъылын жыйып, сабур болуп, къатынгишиге гёре болмай, эргиши неге эргиши бола? Шолай болмагъа чакъыра бизин динибиз. Бары да яхшылыгъын унутуп алма, бир азына ошибкасы болгъан заманда. О кепде къатынлар да эрини бары да яхшылыгъын унутуп алма ярамай, бир азына яман заты болгъанда. Болса да къатынгишилер гьакъылы зайыплыгъындан, тез ачувланып къоягъандан, осаллыгъындан баягъы гьалак болуп сёйлеп къоя. Эргиши де къатынгишиге гёре гьалак болмасын деп чакъыра шу гьадис. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.